Cześć, z tej strony Lusia Fikusia. Dzisiaj będę Wam przedstawiać moją kolekcję fidget toysów. Pierwszym moim fidget toysem był Pop-It. Jest on bardzo fajny, tylko że muszę zrobić tą grubszą stronę, bo na drugiej jest fajniej. Zobaczcie. Także taki oto Pop-It. Mam jeszcze 4 Pop-Ity. Niebieski, fioletowy, żółty oraz kolorowy Among Us. Następnie mam tutaj taką ośmiorniczkę, która się wywija. Jest smutna. A wcześniej była wesoła. Także odłożymy to. Następnie mam takie 2 gniotki z mąki. One są ogólnie tak z mąki albo z czegoś innego, ale na pewno jest tam mąka. Jest takie miłe w dotyku. Następnie jest tutaj moje squishy, herbatnik taki. Tutaj mam squishy LOL. Można je zgniatać. Tylko że jej trochę głowa odpada, no ale to nieistotne. Dalej mamy też takiego właśnie z mąką w środku. Gniatka. To jest ogólnie dziwna historia tego, bo miałam kiedyś takie jajko, ale one mi niestety wybuchło i zostało same żółtko, ale na tym można poładować swoją energię, bo to jest twarde i właśnie tu możesz w to bardzo, nie wiem jak to nazwać, no ale jest to miłe w dotyku. Następnie jest moje squishy hot dog. Kupiłam je w Zabrzu, jak pamiętam. I ogólnie dalej mam takiego delfinka, tak jakby, z rogiem. Jest on też squishy. Mam jeszcze squishy ciasteczko oraz squishy piłkę. Mam też takie figurki, które Wam zaraz pokażę. Mam tutaj takie figurki. Zapewne je znacie, ale nie wiem. To są z takich Milka Box. To jest kosmiczna seria. Tylko że mam powtórki niestety. Te mam 2. Te. Tylko że inaczej je przykleiłam inaczej naklejki. To jest kosmiczna wersja. A to jest taka zwykła. Ten, jeszcze ten. Czekajcie. O, i to są właśnie z tych. Następnie mam takie kuleczki. One są małe i żółte. Można je tak ściskać. I one są ogólnie od Nerfa, jak pamiętam. No ale są dobrymi fidget toysami. Także to na dzisiaj wszystko. A nie, jeszcze mój gigant squishy. Bagietka. Można już cisnąć. Jest ona bardzo miła w dotyku. No i to moje wszystkie fidget toysy. Także zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Pa, pa!